Novena a Nuestra Señora la Medalla Milagrosa, día noveno. En este día, ya al finalizar nuestra novena, demos gracias a Dios porque nuestra Madre ha estado con nosotros y sabemos que ha derramado abundantes bendiciones sobre nuestras vidas. Gracias, Madre, por siempre estar con nosotros y demostrarnos cuánto nos amas. Nuestra Señora la Medalla Milagrosa, ruega por nosotros. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Oración para todos los días. Virgen y Madre Inmaculada, mira con ojos misericordiosos al Hijo que viene a ti, lleno de confianza y amor, a implorar tu maternal protección y a darte gracias por el gran don celestial de tu bendita medalla milagrosa. Creo y espero en tu medalla, Madre mía del cielo, y la amo con todo mi corazón, y tengo plena seguridad de que no me veré desatendido. Amén. Consideración día noveno de la primera carta del apóstol San Juan, capítulo 4, versículos del 7 al 14. La paz, como el amor, es fruto de nuestra unión con Dios. La Virgen María, la Reina de la Paz, da la paz al alma que acude a ella por la devoción. Construye la paz en los hogares que la invocan y por ella la sociedad llegará a una paz duradera. Profundicemos en la historia. Las apariciones de la Virgen de la Medalla Milagrosa constituyen indudablemente una de las pruebas más exquisitas de su amor maternal y misericordioso. Amemos a quien tanto nos amó y nos ama. Si amo a María, decía San Juan Bosco, tengo asegurada mi eterna salvación. Como su feliz vidente y confidente, Santa Catalina Laborep, pidámosle cada día a Nuestra Señora la Medalla Milagrosa la gracia de su amor y su devoción. Amén. Nuestra Señora de la Medalla Milagrosa ruega por nosotros. Nuestra Señora de la Medalla Milagrosa ruega por nosotros. Súplica a Nuestra Señora. Oh Inmaculada Virgen María, Madre de Dios y Madre nuestra, al contemplarte de brazos abiertos, esparciendo gracia sobre aquellos que te las piden, llenos de la más viva confianza en tu poderosa y segura intercesión, innumerables veces manifestada por la Medalla Milagrosa, aún reconociendo nuestra indignidad por causa de nuestras numerosas culpas, osamos y acercamos a tus pies para exponernos durante esta novena nuestras más apremiantes necesidades. En este momento os presenta la intención con la que estás ofreciendo esta novena. Escucha pues, oh Virgen de la Medalla Milagrosa, ese favor que confiados te solicitamos para mayor gloria de Dios, engrandeciendo tu nombre y bien de nuestras almas y para mejor servir a tu divino Hijo, inspíranos un profundo odio al pecado y danos el coraje de afirmarnos siempre verdaderamente como cristianos. Santísima Virgen, yo creo y confieso tu Santa Inmaculada Concepción, pura y sin mancha. Oh purísima Virgen María, por tu intercesión inmaculada y gloriosa, prerrogativa Madre de Dios, alcanzadme de tu amado Hijo la humildad, la castidad, la obediencia, la santa pureza de corazón, de cuerpo y alma, la perseverancia en la práctica del bien, una buena vida y una santa muerte, así sea. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, líbranos de todo mal, amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte, amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Acto de consagración a la Virgen de la Medalla Milagrosa. Oh Virgen Madre de Dios, María Inmaculada, nosotros te ofrecemos y consagramos, bajo el título de Nuestra Señora la Medalla Milagrosa, nuestro cuerpo, nuestro corazón, nuestra alma y todos nuestros bienes espirituales y temporales. Haz que esta medalla sea para cada uno de nosotros una señal cierta de tu afecto y un recuerdo imperecedero de nuestros deberes hacia ti.
y que al llevar tu medalla nos guíe siempre tu amable protección y nos conserve en la gracia de tu divino Hijo. Oh poderosísima Virgen, Madre de nuestro Salvador, consérvanos unidos a ti en todos los momentos de nuestra vida. Alcanzadnos a todos nosotros, tus hijos, la gracia de una buena muerte, a fin de que juntos contigo podamos gozar un día de la celeste beatitud. Amén. Oración final. Oh María, sin pecado concebida, ruega por nosotros que recurrimos a ti. Bendita tú entre todas las mujeres, bienaventurada tú que has creído. Tu corazón fue traspasado junto con el corazón de tu Hijo, y ahora no cesa de interceder por nosotros. Te consagramos nuestras fuerzas y disponibilidad para estar al servicio de la evangelización. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.